Bueno gente, bienvenido a este nuevo video donde te traigo un nuevo aporte. Y el día de hoy te traigo este bebé que te traigo por acá. Él es bello. El Harmony, de la familia de Antares, la familia del Autotune. Por si no lo conocías, te ayuda a ser armónicos. En este momento no te mostraré ningún ejemplo, pero para los que ya lo conocen, aquí está full el VST, una instalación muy sencilla, muy rápida. Estas dos carpetas, la dejé en un RAR. Aquí tiene el instalador, como le dije, una instalación muy fácil. Ejecutamos como administrador. Y este es el crack. El crack, para los que preguntan dónde pego el crack. El crack se pega en esta carpetica VST plugin. Le va a dar reemplazar por si ya le aparece, y también la van a pegar aquí en la carpeta de Antares, archivo de programas. Con el Harmony pega y va a reemplazar también y quedará craqueado. Sin más nada que decirle, descárguense, esperen la publicidad. Y aquí lo dejo con el Harmony Engineer Evo, el VST. Aprovecha, descarga, suscríbete. Será hasta la próxima. Nuevos tutoriales, nuevos aportes. Hasta la próxima.